Хадижат, цхьа хӀума дуьйцур дара ас хьоьга. Ахь гай, церан чу а гӀой. ХӀумма а эхь дац хьуна, наха а догӀний. Цара хьоьга чай мала ваха эр ду. Кухни чу а гӀой, церан примитейки, церан люстри цӀена белахь. Ванни чу а гӀой, церан кабинки, унитази, стиралка тӀехьа цӀена елахь. Яло мегар ду хьуна и йоӀ. Керта а хьажа мегар ду хьуна, церан керт муха цӀена ю, церан хьоштан муха цӀена ю. И шаерш цӀена елахь, хезий хьуна, Хадижат, и хьаялае. ХӀан-хӀа, церан чу дахар тхан ца хуьлу, тхан иштта, тхоьга и ца дало ахь бохий? ТӀаккха церан кӀеди шозза, кхузза кӀирнахь хӀумма а линийта ца ца деш, тӀе а гӀой, церан кӀеди муха ю хьажа, машенахь тӀехъяли, церан ков цӀена лаьтта ца лаьтта хьажа, церан кӀеди цӀена хуьлу ца хуьлу хьажа. Кхин а цхьа хӀума ду хьуна. Церан веший, церан дей когара мачий, уьш цӀена елахь а, яло мегар ду хьуна. Бакъ ду, Хадижат, шу шаьш дац цӀена Ӏаш. Цундела шуна бен даам яц муьлхарг аша ялийча а. И эр ду-кх ас хьоьга.